Hello, my people. Greetings to everybody. Na God dey save person o. Before person leave house, we need to dey pray make God guide our going out and our coming in. This matter, e get as e be. And na the second time wey this our renowned gospel singer, wey dem dey call Gozie Okeke, dey get accident now. My people, e happen say this our beloved brother, e first get accident for February this year, you know, and e come happen say the second time wey accident come happen to am, e come be the month of August, wey be say e go receive award, you know, wey dem give am. E happen say this accident dey happen for Onitsha Road. And this accident wey happen to am, e wan nearly give am RIP, but we thank God say e still dey alive because the car really run over this brother. My people, this matter, e really get as e be. E happen say this brother wey dem dey call Gozie Okeke, una go know am for one song wey be say him with him wife sing that time wey dem dey call Akachawa. Na very popular song wey be say e bring dem to the limelight. E happen say this our brother and this him wife, dem no dey again, dem don go their separate way. But this one wey be say e come happen to this our brother now, e come get as e be. We pray make God still help am, make e make am, make e fit go through all this trying period wey be say e dey go through now, make e be say e fit come back to him feet, make e waka again as e dey waka before. My people, una see say this our beloved brother, e still like wetin e dey do, dey sing. Even with all these things wey happen to am, e still dey go occasion, still go dey sing wherever they call am, make e come do im gospel song, you know, because that is what he is known for. My people, na the matter wey e dey happen be this. I say make I come let my lovely people know say, see wetin dey happen to this our beloved brother wey dey sing gospel song, you know. The accident wey happen for am, e happen for February. This one again, na August e come still happen. We just pray make God guide and protect him. And at the same time, my people, everybody, na a bit of advice for everyone. Make everybody dey put pray before e leave house concerning all these things wey dey happen. And we don dey enter the ember month. May God protect each and every one of us. Make we not see tears in the mighty name of Jesus. My people, this matter, e really get as e be. Once again, we are go appreciate if brothers and sisters wey dey this platform go help us render prayers for this our beloved brother. May God grant am speedy recovery. Una see say na wheelchair im dey, wey be say e dey do all this ministration wey im dey do so, you know, where dem for invite am for occasion. My people, make we pray make God quickly grant am quick recovery. Make e begin dey waka on his own. Make e dey do the thing wey e know how to do best, to dey give us good gospel music. My people, na the matter be this. I say make I just come let una know wetin dey happen. And before I drop, I say I greet everybody according to una time. Wherever una dey watch this broadcast from, I say I salute una well, may God bless una. Make una help us share this broadcast, make people know wetin dey happen. Once again, God bless una. Una well done, una good day. Una bye bye. Chineke na abụ m onye rọrọ arọ. Eluru m unyi, ịswa gị m na-arụ. Sọ ihe na-esipụtasị m n'arụ m ụwa bụ naanị ihe na-asọ oyi. Echere m iru n'ụzọ ahụ nke na-eduba n'ịla n'iyi. N'ụzọ ahụ na-eduba ọkụ ala mmụọ, ya bụ ụzọ ọnwụ. Adị m ka onye ahụ nke na-adịghị ọkụ ma ọ dịghị oyi. Ya bụ onye anyị kwuru sị na a ga-esi n'ọnụ wee gbupụ ya. Adị m ka okooko osisi nke na-adịghị amị mkpụrụ.